Цу цӀерах цӀи хетта хилар хьо, вай Дала. Сий лорхӀа лораделла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар хьо, вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар хьо, вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: нагахьа санна аз шоашта лаьча дикан оаш хам бой, из дика совдаккхани совдоаккхаргда-м аз. Нагахьа санна аз шоашта лаьча дикан оаш хам ца бой, са Ӏазап чӀоагӀа да шоана, йоах Дала. НиӀматех цхьа ниӀмат да тахан вай вахаргахьа дӀаийна, тахан вай вахаргахьа дувзаденна латташ дола ниӀмат да тахан интернет яхаш дола хӀама, хӀана аьлча бусалба наха цох дукха пайда хьа а болаш, бусалба наха цох пайда а хулаш, дика хӀама доаржадаргахьа а, дика хӀама дӀакхайкадаргахьа а, бусалба нах вӀаший гӀо даргахьа а, цхьацца гӀулакхаш кхоачашдаргахьа а, тахан вай вахаргахьа бусалба наха накъадоалаш латташ дола хӀама да тахан из интернет яхаш дола хӀама. Из интернет дикача оагӀорахьа дӀахьовзадараш ба, из ниӀмат дикача оагӀорахьа дӀахьовзадараш ба, дикача оагӀорахьа леладараш ба. Из интернет яхаш дола хӀама воча оагӀорахьа зуламан наькъа тӀа, доккхий къинош дара наькъа тӀа из интернет лелаераш ба. Из бахьан долаш вай таханара къамаьл цу интернета чу гӀолла деш дола доккхий къинош, зуламаш белгалдеш хургда. ТӀаккха АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: أستعيذ بالله. الذي خلق الموت والحياة, валар а, дийна хилар а кхелла волаш вола Даьла ва из. ليبلوكم أيكم أحسن عملا, шух Ӏамал яргахьа дикагӀвар малагӀа ва зувргдолаш, йоах Дала. Укх аято хьахайтар фуд? Вайх хӀаравар зувш ва, вай хьаеш йола Ӏамалаш зувш я. ТӀаккха из бахьан долаш АллахӀ массадола хӀама гуш ва, массадола хӀама хозаш ва, ховш ва, къематдийнахьа вай хьаяь йола Ӏамал вайга хоаттаргйолаш я, цунах бекхам хургболаш ба. ТӀаккха цхьаькха аятага йоах Дала валар хьоахадеш: قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: إن الموت الذي, из валар, تفرون منه, шо шийх дӀаудаш, дӀакъехкаш дола валар, فإنه ملاقيكم, из шоана духхьал хьадоагӀаргда шоана, йоах. Имам Къуртуби яхаш волча Ӏаламсаго йоах, укх хьадис, укх аятагахьа, Къуръан аятагахьа тӀанийсвар да хьона хадда, сенна тӀанийсву цо? على أنه لا ينفع الفرار منه. Хьо кӀалхарвала Ӏа бахьанаш лехарах цох кӀалхарваргвац хьо, йоах. Мел чӀоагӀа хьо кӀалхарвала бахьанаш лехаш вале а, валар ший ханна хьадоагӀаргдолаш да, цхьа саг кӀалхарваргвац. Нагахьа санна цхьацца бахьанаш леладарах саг кӀалхарвоалаш валаре, хьалха дӀаяхача замангахьа Адам-пайхамар, عليه السلام, хана денз хьа цхьа саг цох кӀалхарваьнна, иштта бӀаргагургвар вай. ТӀаккха из валар доагӀаргдолаш да. وكفى بالموت واعظا. Цхьа валар тоъаргда сага хьехам хиларгахьа. Боккха хьехам ба из, доккха масал да из. Боккха хьоахам ба из валар яхаш бола хьехам. ТӀаккха из валар хьаькъал долаш волчунна доккха масал да из. ХӀана аьлча, хьо санна даар дуаш, малар дуаш, хьа гаргара саг вале, хьа лоалахо вале, хьа цӀен саг вале, хийла дӀа а кхелха, укх дунен дӀакъаьста-къаьста дӀаволаш, бӀаргавайнав-кх тахан. Цун юхе дусар фуд хов, цо дӀахьожадар фуд бӀаргагуш да-кх тахан. Вайна хьахазарал совгӀа, вайна бӀаргагуш латташ бола боккха хьехам ба из валар яхаш бола хьехам. Цунах уйла еш хила веза саг. Сага цхьан дийнахьа шийга из валар доагӀаргдолаш хилара уйла еш хила веза. Из валара уйла яр яхар фуд из, мишта кхета деза из? Ше дӀакхелхачул тӀехьагӀа, ше Далла духьал вахача, ший юхь Ӏаш оттаргволаш, шийна Ӏазап хургдолаш, шийна бала хургболаш дола хӀамах саг лоравалар, гаьнавалар. Дала шийга хьаде аьнна тӀадилла долаш дола декхар, фарзаш а, суннаташ а ший низ ма кхоачча кхоачашдеш хилар, шийна накъиг йолаш дика Ӏамал, цӀена Ӏамал, хоза Ӏамал хьаеш хилар, из да-кх валара уйла еш хилар. Цу интернета чу тахан леладеш дола къинош, дукха наьха сий доадеш, дукха наьха сийна тӀакхувдаш, дукха наха харцо тӀакхоллаш, дукха наха гӀийбат деш роликаш а, аудиозаписеш а, комментареш а язъеш бӀаргавайна тахан цу интернета чу гӀолла. ТӀаккха из наьха сий доадар, гӀийбат дар а, наха доацар тӀакхоллар доккхий къинош да уж, саг чӀоагӀа лоравала везаш. АллахӀа йоах ший сий долча Къуръан чу: أستعيذ بالله. ويل, декъаза валар, сийсаза валар, хӀалакхилар, иштта маӀанаш даьхад цу деша Ӏаламнаха. Декъаза валар, хӀалакхилар, сийсаза валар да хьанна? لكل همزة لمزة. ХӀара гӀийбат деш волчунна, йоах Дала. ТӀаккха Джалалуддин ал-Махьалли яхаш волча Ӏаламсаго йоах, из همزة لمزة яхар الغيبة, гӀийбат да из, йоах. نزلت في من كان يغتاب النبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين. Даьла Элчаннеи иман диллача нахаи гӀийбат даь хинна цхьан наха, цар хьакъехьа дессад из, цу хана дессад из. ХӀаьта укх дунен чухь бусалба наха гӀийбат деш мел вола саг цу чу воагӀа, йоах Ӏаламнаха. Ибн Касир яхаш Ӏаламсаг хиннав, Дала къахетам болба цох, укх аята тафсир деча метте йоах цо. قال ابن عباس رضي الله عنهما, Даьла Элчан асхьаб хиннача Ибн Ӏаббаса аьннад, аьнна, укх аята маӀан доаккхача метте: из همزة لمزة яхараш шоашта Дала чӀоагӀо яь декъаза валар да, хӀалакхилар да, доккха Ӏазап да, аьнна, шоашта Дала вон чӀоагӀо яь болаш бола нах малаш ба, аьнна, аьлча, Ибн Ӏаббаса йоах: هم المشاؤون بالنميمة, йоахараш дӀа-хьа кхухьараш ба уж, йоах. المفسدون بين الأحبة, вӀаший дукха безаш болча наха юкъе бохамаш доахаш, цар гаргалонаш хийра йоахаш, вӀаший уж гоама балийташ, цу балха тӀа лелараш ба уж, аьнна, иштта хьоахадаьд Ибн Ӏаббаса. ТӀаккха Абул-Ӏалия вал-Хьасан ал-Басри, Муджахид яхаш бола боккхий Ӏаламнах, табиӀинаш, къаьстта Къуръан маӀан даккхаргахьа гӀорбаьнна бола Ӏаламнах ба-кх уж. Цар йоах, الهمزة яхар, из малув аьлча, الذي يغتاب ويطعن في وجه الرجل. Юхь духьала сага сакхаташ гуш доахаш, цун айпаш гуш доахаш, цунна гӀийбат деш вар ва юхь духьала. واللمزة яхар الذي يغتابه إذا غاب. Букъ тӀехьашка гӀийбат деш вар ва. ТӀаккха цхьавола саго оал-кх: аз юхь духьала дӀааьннад, аз юхь духьала дӀааргдоацар дац аз яхар, аьле оал. Юхь духьала дӀаоалаш дале, къайлагӀа дувцаш дале, гӀийбат деш, йоахараш дӀа-хьа кхухьаш, бусалба сага сакхаташ гучадоахаш, уж дувцаш, уж доаржадеш вола саг цу аята юкъе чувоагӀаш ва, из чӀоагӀа саг кхеравала везаш, саго уйла е езаш моттиг я из. ТӀаккха тахан Дала ма миссел кхераме чӀоагӀо я, декъаза валар да, хӀалакхилар да, сийсаза валар да аьнна Дала яь чӀоагӀо ма йий. Тахан интернета чу вайна гуш латташ дола хӀама фуд? Ма миссел дукха роликаш, ма миссел дукха комментареш язъю тахан, наьха сий доадеш, наха гӀийбат деш, из гӀийбат укх сахьате фуд белгалдергда-кх вай, наьха сийна тӀакховдаш. ТӀаккха вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад ший хьадисагахь: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه. Ва шоай меттаца иман дилла, шоай дег чу иман чудаха доаца наьха тоаба, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. АллахӀа лорадолда вай цунах. ЧӀоагӀа кхераме дакъа да-кх из, во дакъа да-кх из, белгала нифакъал да-кх из, меттаца иман дилла, дег чу иман ца хилар. Хьанга кхайкаш, хьанга яхаш да из Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام? Малув из, иззал ийрча дакъа шийгахь долаш вар хьабелгалдоал дӀахо Пайхамаро хьадеш дола къамаьлагахь. لا تغتابوا المسلمين, бусалба наха гӀийбат ма де, йоах Пайхамаро. ولا تتبعوا عوراتهم, бусалба наьха сакхаташта, гӀалаташта кӀийниг ма даха, тӀехьа ма дарза. فإنه من يتبع عوراتهم, цу наьха сакхаташта, гӀалаташта тӀехьаваьрзар, يتبع الله عورته, Дала цун сакхаташта, цун гӀалаташта АллахӀ тӀехьаварзаргва. ومن يتبع الله عورته, Дала ший сакхаташта, гӀалаташта тӀехьаваьрзар, يفضحه في بيته, ший цӀен юкъе вагӀаш Дала сийсазвоаккхаргва из, гучавоаккхаргва из наха юкъе. ТӀаккха укх аятагахьа, укх хьадисагахьа, Пайхамара хьадисагахьа вай хьоахадаьр фу дар? Нагахьа санна хьо наьха сакхаташта, наьха гӀалаташта хьо тӀехьаварзе, АллахӀ хьа сакхаташта, хьа гӀалаташта тӀехьаварзаргва хьона яхар, АллахӀ массадола хӀама ховш ва, массадола хӀама гуш ва. Вай къайлагӀа гучахь вай хӀама луш хӀама АллахӀа ховш да. ХӀаьта а Дала ший къахетамца вай сакхаташ, вай гӀалаташ хьулдаьд наха юкъе гуш ца доахаш. Дала хьо наха юкъе дӀагуш ца воаккхаш, Дала хьулваьв хьо. Хьай АллахӀо хьулваь воллашехьа, хьай сакхаташ Дала хьулдаь доллашехьа, хьо наьха сакхаташта тӀехьаваьнна, царна кӀийниг хайна, хьо уж доаржаде волавелча, Дала хьа сакхаташ гуш доахаргда йоах. ТӀаккха вай хьаькъалца Дала вайна бенна кхетамца дӀаийлача, харцахьа да-кх из тахан. Дала хьулдаь долаш дола гӀалаташ, Дала хьулдаь долаш дола сакхаташ, уж Ӏа наха юкъе гуш дахар. Тахан цу интернета чу ма масал дукха из наьха сакхаташ, наьха гӀалаташ гуш доахаш моттигаш бӀаргагу вайна. Тахан хьалха дӀаяха йолча замангахь вай дай, Дала къахетам болба царех, цар лорадеш хьадийнаш дола хӀама малагӀа да аьлча, моллагӀа шоашта юкъе дийжа долаш дола хӀама, тайпан юкъе, юрта юкъе, гаргарча наха юкъе дийжа долаш дола хӀама, эздий нах хьавӀашагӀкхийтте, хьаькъал долаш бола нах хьавӀашагӀкхийтте, из хӀама шоашта юкъе дӀакъоастадеш, дӀадерзадеш хиннад цар. Из хӀама дӀаарадоаккхаш хиннадац. Арахьарча къамашта хьалхашка шоай къаман барт болга, цхьоагӀо йолга дӀахайташ, шоай къаман эздий цӀи лораеш, иштта къаман сий лорадеш хьабаьхкаб вай дай. Тахан вай гуш дола хӀама фуд цу интернета чу гӀолла? МоллагӀа къаман юкъе дийжа долаш дола хӀама, бусалба наха юкъе дийжа долаш дола хӀама, гаргарча наха юкъе дийжа долаш дола хӀама, юрта юкъе дале а, тайпан юкъе дале а, хьалъяьккхе телефон снимать де, из интернета чу Ӏокхессар мара юкъ ца еш, иштта из моттиг лелаю тахан. Амма маӀан фу доал цун? Хьай къаман, хьай тайпан, хьай юртара хӀама, вахача метте дукха хӀама нийслу, вӀаши гӀар ялар, вӀаши дов далар, цхьацца гӀалат доацаш саг вац, хӀамаш нийслу. Но тахан из снимать деш, уж наха юкъе доаржаде бокъо яц, из хьарам да. Хьо бусалба вале, хьо Даьлах тешаш вале, хьо мишта хила веза, сагагахь долаш дола гӀалат, ийрча долаш дола хӀама, гӀалат долаш дола хӀама, къа долаш дола хӀама, из хьулдеш хила веза. Из саг тоаваларгахьа къахьегаш хила веза. Тахан из бахьан долаш цу хӀамах чӀоагӀа лорадала деза. ТӀаккха укх хьадисагахьа, хӀанз вай дийша долаш долча хьадисагахьа, йоах Ӏаламнаха, укхун маӀан деча метте, укх хьадисагахьа хьахайтар да хьона, фуд укхо хьахайташ дар. Бусалба наха гӀийбат дар мунафикъ сага белгало я. Тахан хьо цхьан сага гӀийбат деш вахе, из хьайла мугӀа хеташ. Амма бакъда хьо малув тӀаккха? Хьо хьайгахьа мунафикъ, нифакъал белгало йолаш вола саг хул хьо, хьо гӀийбат деш хилча. ТӀаккха саго фу де деза? Наьха сакхаташ, наьха гӀалаташ дита-дита, хьайгахьа долаш нифакъал дӀадаккхаргахьа къахьега деза цо. ХӀана аьлча, из нифакъал яхар чӀоагӀа ийрча дакъа да из. ДиълагӀа долаш дола сурат да, 145-гӀа дола аятагахьа йоах АллахӀа ший сий долча Къуръан чу: أستعيذ بالله. إن المنافقين, боккъала мунафикъ нах, في الدرك الأسفل من النار, жожагӀате эггара бух боахкаргба, йоах Дала. Дала лорадолда вай. Цхьаволчо оал: ай, пайхамара ма аьннадий, Ӏалайхи ссалату вассалам, эхь хетара коч шийна тӀера Ӏояьккхачунах деш дар гӀийбат дац, аьнна. Нагахьа санна эхь хеташ веце, цунах гӀийбат де мегаргда, аьнна. Из хьадис, из къамаьл боккхий Ӏаламнах, хьадис Ӏилмангахьа шоай дош къоабалдеш бола Ӏаламнах, цар из хьадис бух боацаш да, аьннад. Царех ва-кх имам аз-ЗахӀаби ва, Хьафиз аль-Ӏиракъи ва, Ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани ва, ас-СуютӀи ва, цар из хьадис бух боацаш да, аьннад. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, сахьихь долаш долча хьадисагахьа аьннар фуд цу гӀийбатах? ЧӀоагӀа долаш дола, цӀена долаш дола Даьла Элчан къамаьлах духьал еш да из. Имам Муслима, Ибн Хьиббана, ат-Тирмизис, имам Ахьмада, Абу Давуда, Дала къахетам болба цу массарех а, боккхий мухьаддисаш ба-кх уж. Цар дийца долаш долча хьадисагахьа пайхамара из гӀийбат фуд белгал а дикка хьабелгалду. «أتدرون ما الغيبة؟» йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ГӀийбат фуд хой шоана? «ذكرك أخاك», Ӏа хьай воша хьоахавар да, «بما يكره», цунна дӀахезача, цунна новкъа долаш долча хӀамаца. ТӀаккха асхьабаша хаттар йоах: «أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟» Нагахьа санна аз яхаш дар цунгахьа дале, тӀаккха пайхамара аьннад: «إن كان فيه ما تقول», Ӏа яхаш дар цунгахьа дале, «اغتبته», тӀаккха гӀийбат даьд Ӏа. «وإن لم يكن فيه», нагахьа санна Ӏа яхар цунгахьа деце, «فقد بهته», тӀаккха харцо тӀакхеллай Ӏа, из кхы а доккхагӀа да. ТӀаккха имам ан-Навави яхаш Ӏаламсаг ва, цо цхьацца бахьанаш хьоахадаьд гӀийбата дош ала мегаш дола бахьанаш. Вай уж санна хьоахаду тахан адама, бусалба наха ховргдолаш, ший деш долча гӀийбатах цунна бехказло йоацилга. Царех бахьан да-кх التظلم, Масала, шийна зулам хинна саг ва, хьакима хьалхашка дӀаваха-ваха, сона хьанехк е зулам даьд аьнна, иштта цун цӀи йоаккхаш, из хьоахаве мегаргва. Цигача цунна долаш дола таӀазар мала да ховргдолаш. والاستغاثة, гӀо лахар да, масала, из фу яхар да: فلان يعمل كذا وكذا, хьанехк цӀа е хӀама леладеш ва, е зулам леладеш ва, فازجره, юхатоха, соцаве из аьнна, цхьан сагага алар. Из соцаве низ кхоачаш волча сагага тӀаваха-ваха, е зулам леладеш ва из, е хӀама леладеш ва из, соцаве из аьнна, иштта цу наькъа тӀа ала мегаргда. الاستفتاء, шийна жоп лахара наькъа тӀа. Из мишта хул аьлча, بأن يقول للمفتي, фатва дала дарже дӀакхача волаш вола Ӏалам сага тӀаваха-ваха: ظلمني فلان, хьанехко цхьа зулам даьд сона, фу доагӀа сона, фу доагӀа цунна, фу доагӀа аьнна, шийна жоп лахара наькъа тӀа иштта хьоахаве мегаргва. تحذير المسلمين من الشر, бусалба наха лорабар духьа. Масала, цхьа саг ва, цхьа зулам доаржадеш, бидӀат доаржадеш, харц долаш дола Ӏакъидат доаржадеш, шийгара наха зулам хьадалар кхерам болаш, нах цох лоралургболаш, цӀена долаш дола нигатаца нах цох лоралургболаш, из саг хьоахаве мегаргва, хьал цунах лоралелаш, цунах иштта зулам хьадаргда шоана, цо кийгдаргда шо, тувладаргда шо, аьнна, иштта бусалба нах лорабар духьа. Царех да хьона, йоах имам ан-Нававес, бусалба нах лорабар, масала, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, харцо тӀагӀолаш дуккха къамаьлаш даьд воча наха. ТӀаккха уж хьадисаш дӀаяздеш бола наха царна бехказло я, из хьадис шийгара къоабалде йиш йоацаш вола саг, из хьоахавеча хана фу бахьан долаш укхунгара ер хьадис къоабалде йиш йолаш дац аьнна аьлча, иштта динагахьа тешаме вац ер, бакълувш вац ер, иштта харцлувш ва ер аьнна, иштта цунгахьа долаш дола бахьанаш хьоахаде бокъо я Даьла Элчан къамаьл лорадара духьа. ТӀаккха царна бехказло я, масала, имам Бухари, Дала къахетам болба цох, хьадис Ӏилмангахьа геттара чӀоагӀа гӀорваьнна воккха Ӏалам саг хиннав-кх из. Цо фу оалаш хиннад: أرجو أن ألقى الله ولا يحاسبني أني اغتبت أحدا. Сай Далла духьал кхетар деза сона, сайна цхьан сага гӀийбат даьд Ӏа аьнна хьисап даргдоацаш. Иззал чӀоагӀа цу гӀийбатах лоралуш хиннав из, из имам Бухари. Эггара чӀоагӀа йоккха шийна бехказло яр ва из гӀийбата дош ала хьаьта а, цу гӀийбатах чӀоагӀа лоралуш хиннав из. ТӀаккха Ибн Хьаджар ал-Къасталани яхача Ӏалам саго йоах: ويشهد لهذا, цо цу гӀийбатах из чӀоагӀа лоралуш хилара тешал деш да хьона كلامه في التجريح والتضعيف. Да, цо цхьацца хьадис даӀиф лоархӀача хана, цу юкъе воагӀаш вола къонах цунгара хьадис хӀана къоабалде йиш яц аьнна аьлча, эггара чӀоагӀа цо оалаш хиннар фуд? Из тешаме ца хилар. Лоацца шин дешаца из белгалдаьд цунгара хьадис ше къоабалдеш ца хилар, цунгара хьадис хьаэташ ца хилар, из тешаме ца хилар лоацца белгалдаьд, подробносташ ца ювцаш, каззаб ва из, харц дувцаш хиннав из, иштта Ӏоаса лелаш хиннав из аьнна, кхыдолаш дола къамаьлаш ца дувцаш, лоацца из белгалдаьд, соцаш хиннав имам Бухари. Из цунах хьахов, из мел чӀоагӀа цунах лоралуш хиннав. Тахан цу интернета чу деш дола, дукха долаш дола гӀийбаташ бехказло йоацаш да, кхераме да, доккхий къинош да, из бахьан долаш чӀоагӀа бусалба нах лорабала беза цох. Имам ГӀазали ва, Дала къахетам болба цох, цо йоах: اعلم, хьона дӀахалахь, أن حد الغيبة, из гӀийбата определени фу я цун, фу яхар да из, أن تذكر أخاك, хьай воша Ӏа хьоахавар да, بما يكره لو بلغه. Цунна дӀахезача, цунна новкъа хургдолаш дола хӀамаца Ӏа хьай бусалба воша хьоахадар да. سواء, башха дац, ذكرت نقصا في بدنه, цун дегӀагахьа болаш бола эшамца из Ӏа хьоахаваь вале а, أو في نسبه, цун тайпагахьа, цун даьшкахьа болаш бола эшамца из Ӏа хьоахаваь вале а, أو في خلقه, цун дегӀа оамал, гӀулакхаш, أو في فعله, цо хьадаь долаш дола хӀама, أو في قوله, е цун къамаьлагахьа, أو في دينه, е дингахьа, масала, ламаз деш вац, марха кхоабаш вац, иштта Ӏа гӀийбат даь дале а, е тӀадувхаш дола барзкъагахьа кхы меттале, цун ков картагахьа кхы меттале, из тӀавагӀаш дола хьайбагахьа кхы меттале, цунна новкъа хургдолаш дола хӀамаца из Ӏа хьоахавар, из деррига гӀийбат да, йоах имам ГӀазалис. وكذلك, иштта, الغيبة بالكتابة, Ӏа меттаца дӀаоалаш санна Ӏа яздаьр, из а гӀийбат да. Тахан цу интернета чу ма миссел дукха наьха сий доадеш, наха гӀийбат деш, дукха хӀама да цу интернета чу. Из бахьан долаш чӀоагӀа лорадала деза вай цунах. فالمستمع, цу гӀийбатага ладувгӀаш вар, لا يخرج من إثم الغيبة, из гӀийбат яхаш дола къа дий, цунах кӀалхарвоалаш вац из. إلا بأن ينكر بلسانه, цо ший меттаца инкарло йой мара. Инкарло е езаш ва из, гӀийбат ма де ала дезаш ва из, ладувгӀаш вагӀа йиш йолаш вац. Нагахьа санна хьо ладувгӀаш вагӀе, Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀийбат деш вари, цу гӀийбатага ладувгӀаш вари цхьатарра ва къадаргахьа. قال صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: «من أذل عنده مؤمن», шийна гарга бусалба саг ӀотоӀавеш, бусалба саг сийсазвоаккхаш, ийрчавоаккхаш къамаьл даьр, «فلم ينصره», цо цунна гӀо а ца дой, цу ший бусалба вешийна, «وهو قادر على أن ينصره», цунна гӀо де низ кхоачаш волаш, «أذله الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة», кхоана къематдийнахьа Дала деррига халкъашка хьалхашка ӀотоӀавергва из, сийсазвоаккхаргва из, аьннад. Хьо хьай бусалба воша сийсазвоаккхача хана, из ӀотоӀавеча хана, из ийрчавоаккхача хана, из Ӏа лора ца вой. «وإن كان أمرا خلقيا», нагахьа санна цун кхолламагахьа дувзаденна дола хӀамаца из Ӏа во могавеш вале, Ӏа цунах гӀийбат деш дале, масала, ийрча хилар, бӀагӀар хилар, лохиг хилар дегӀагахьа, из санна долаш дола хӀамаца из Ӏа хьоахавеш вале, из-м «ذم للخالق», из хьакхелла волаш вар, цунна во могавар да хьона. Далара долаш геттара кхераме хӀама да-кх из. Тахан вайна хьагуш дола хӀама фуд цу интернета чу? Цхьацца роликаш кийчъеш, бусалба наха кхардаш, эрсий меттала прикол аьле оал цох. Уж роликаш кийчъеш, уж аха йоахаш, кхыйолаш хӀамаш хьатӀахетташ, кхыдолаш къамаьл хьатӀахетташ, из интернета чу Ӏочутувсаш, бусалба наха юкъе, беррига къаман хьалхашка, деррига дунен хьалхашка из хӀама доаржадеш, уж хӀамаш леладу цхьацца болаш ба нах. Царна ховре, из ма миссел доккха къа да, из ма миссел доккха зулам да шоашта, цар деш дар мел доккха къа да из ховре, из хӀама леладергдац цар. ХӀана аьлча, Бухарис дийца долаш дола хьадис да: «كتب معاوية», МуӀавият яхаш волча сахьабичо, «إلى المغيرة بن شعبة» яхачунга каьхат яздаьд: «أن اكتب إلي بشيء سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم». Хьайна Элчангара хеза долаш дола хӀамах хӀама язде сона, аьнна, каьхат яздаьд. «فكتب إليه», тӀаккха цо каьхат юхаяздаьд: «سمعت النبي صلى الله عليه وسلم», Даьла Элча хезав сона, «يقول», яхаш: «إن الله», АллахӀа, «كره لكم ثلاثا», Дала кхо хӀама ма де аьннад шуга, кхо хӀамах нахьи даьд шоана. «قيل وقال», аьлар, йоахар, аьлар, йоахар, Ӏовчо иштта аьлар ма йоахий, дӀачо иштта аьлар ма йоахий яхаш, цу йоахарех лорале, из йоахар ма доаржаде аьннад шуга. «وإضاعة المال», рузкъа зехьа доадарах, «وكثرة السؤال», дукха хаттараш теларах. ТӀаккха цхьан къонахчо, «قال رجل لوهب بن منبه» яхаш, Даьла Элчан асхьабашкара шийна пайда кхаьча, боккха пайда кхаьча табиӀи хиннав-кх, Дала къахетам болба цох. Цунга аьлар йоах цхьан къонахчо: «إن فلانا», цхьа къонахчо, «شتمك», хьона дов деш, хьона яппараш еш, иштта моттиг яьй. ТӀаккха «قال», укхо аьлар, укх табиӀичо аьлар: «أما وجد الشيطان رسولا غيرك», ай, хьо воацаш цу шайтӀана кхы геланчий кхораваь веций из хабар хьада. Цун маӀан фуд? Хьо нагахьа санна цхьа йоахар ийца хьо водаш вале, хьона ха деза, хьай еций иблиса амарца хьо водаш волга. Из бахьан долаш, иштта из йоахараш дӀа-хьа дувцарах, гӀийбаташ дарах, бусалба наьха сий доадеш, бусалба наьха сийна тӀакховдаш къамаьлаш дарах, роликаш яхарах чӀоагӀа лорадала деза бусалба нах. ХӀана аьлча Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисагахь аьннад: «كل مسلم على المسلم», хӀара бусалба саг хӀара бусалба сага тӀа хьарам ва. «دمه», цун цӀий хьарам да, «وماله», цун рузкъа хьарам да, «وعرضه», цун сий хьарам да. Из бахьан долаш, моллагӀа бусалба сага сийна тӀакховдаш, бусалба сага цӀийна тӀакховдаш, бусалба сага рузкъа тӀакховдаш хӀама хьадар хьарам да. Тахан цу интернета чу дукха-дукха комментареш язъеш, дукха роликаш йоахаш, дукха хӀама да бусалба наьха сий доадеш. Тахан цхьацца болча наха группаш хьаяьй, цу группа чу дукха эзараш нах чу а болаш. Дехьа-дехьа цу чу бусалба сага гӀийбат деш, бусалба сага сий доадеш хӀама Ӏочудосс. ТӀаккха цу чу мел багӀаш бола наха гӀийбаташ деш, уж дӀа-хьа тувсаш, иштта дӀадоац из, е дина мел дӀадоац из. Нагахьа санна из наьха сий доадеш, наха гӀийбат деш, наха харцо тӀакхоллаш йола ролик яле, е сурт дале, е аудиозапись яле, хьога, хьайга из хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, цунах тешаш, ца тешаш, из бакъ ца деш, из удалить даь Ӏа юте, хьона къа хургдац цох. Амма бакъда хьона хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа из Ӏа дӀахо дӀайохийте, зулам деш бола наха, къа деш бола наха гӀо даьлга хул хьо. Из бахьан долаш, дӀахо из дӀа мел йода, из наха дӀа-хьа мел тувс, хьона цунах къа совдоалаш, иштта кхераме болх ба из, из наьха сий доадеш, наьха сий доадеш, наха гӀийбат деш, наха харцо тӀакхоллаш, уж роликаш дӀа-хьа тувсаш, уж аудиозаписаш дӀа-хьа тувсаш, уж комментареш язъеш, из болх лелабар. Бусалба нах чӀоагӀа лорабала безаш. АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу, вай массанеца уйла е езаш чӀоагӀа маӀан кӀоарга долаш, кхераме маӀан долаш аят да ер. يا أيها الذين آمنوا, йоах Дала, ва иман дилла нах, اجتنبوا كثيرا من الظن, дукха долаш дола хетара моттарех гаьна довла лорале. Из фу яхар да, занн яхар фу яхар да аьлча, цхьа эрсий меттала аьлча, подозрение хилар да из сага. ТӀаккха укх аята тафсир деча метте Ибн Касира хьоахаду, Хаттаба Ӏумар, Дала къахетам болба цох, Даьла раьза хилва цунна, цо аьнна, кхы цо даь къамаьл. Цо йоах: ولا تظنن بكلمة خرجت من أخيك المؤمن. Бусалба волаш вола хьа веший багара арадаьнна дешах хеттани ма хетталахь, إلا خيرا, дика дар мара, وأنت تجد لها محملا. Из дӀатӀадахьа дика моттиг йола йолаш цох дика дар мара ма алалахь. ТӀаккха из фу яхар да, моллагӀа хьай бусалба вешас цхьа хӀама хьадича, цо цхьа хӀама аьлча, цунца уйла, нигат дика хила деза цун. Нагахьа санна гӀалат долаш хӀама из дале а, да, вицвенна даь хила тарлу цо из, дехкеваьнна хила тарлу из аьнна, цун из дикача оагӀорахьа дӀатӀахьолахь из, йоах. Тахан вайна гуш дола хӀама фуд, цу интернета чу моллагӀа саго дика хӀама хьадича а, из воча оагӀорахьа дӀатӀакхухьаш, цунах водар оалаш, иштта моттиг нийслу. Из бахьан долаш пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, никъ из бац. Пайхамара никъ малагӀа ба? Нагахьа санна пайхамара тешаш хьо вале, цу пайхамара сунната тӀехьа хьо вале, хьо мишта хила веза аьлча, наьха сакхеташ, наьха гӀалаташ, наьха ийрча долаш дола хӀамаш доаржадеш, уж дувцаш, интернета чу хьаьта а Ӏотувсаш хила йиш яц хьо. А бусалба дино яхаш дар фуд, пайхамаро хьийхар фуд, пайхамаро хьадисаш хьаяхаш дар фуд, Дала яхаш дар фуд, бусалба саг лораве, хьулве, цун сакхеташ хьулде, цунга шийга насихьат де, цунга шийга амар-нахьи де, из Ӏайха хьатоаве хьажа, из ийрча ца воахаш нахага цун сий ца доадеш. ДӀахо йоах АллахӀа укх аятагахь: «ولا تجسسوا», вӀаший кӀийниг ма даха, йоах Дала, вӀаший кӀийниг ма даха, вӀаший сакхеташка кӀийниг ма даха. «ولا يغتب بعضكم بعضا», оаш цхьаболчар вокхар гӀийбат ма де. Ибн Касира йоах укх аята тафсир деча метте: укх чу гӀийбат дарах нахьи деш ва-кх АллахӀ. «وشبهها», из гӀийбат Дала тара даьд, сен тара даьд из? «بأكل اللحم من الإنسان الميت», веннача сага дулх даарах тара даьд Дала из гӀийбат. ДӀахьал ма миссел ийрча хӀама да из. Ма миссел дукха гӀийбат чудоал цу интернета чу. ТӀаккха из Дала хьабелгалду хьона, йоах Ибн Касира. Дала йоах: «أيحب أحدكم», шоана цхьаннена дезаргдарий, «أن يأكل لحم أخيه ميتا», шоай веннача бусалба веший дулх даар дезаргдарий шоана, йоах Дала. Из дезаргдацар шоана. Иззал кхераме лаьрхӀа да из бусалба сага гӀийбат дар. Цун дулх даарах тара лаьрхӀа да-кх из. А цул ийрча фу хургда? Абу Давуда дийца хьадис да, عن عائشة رضي الله عنها, пайхамара фусам-нана хиннай-кх из. Цо йоах: «قلت للنبي صلى الله عليه وسلم», цхьан дийнахьа элчанга аьлар аз, йоах: «حسبك من صفية كذا وكذا، تعني قصيرة». Иштта Сафият цхьа дегӀагахьа лохаг хилар хьоахадеш, иштта гӀийбатан цхьа кӀезига цхьа ши-кхо дош аьлар аз, йоах Ӏайшата, رضي الله عنها. Тахан вайна гарга ма миссел вай теркал ца деш дешаш да уж. Из аз аьлча, فقال, Даьла элчано аьлар сога, йоах, صلى الله عليه وسلم: «لقد قلت كلمة», дош ма аьлар Ӏа, из дош фу дош да аьлча, Ӏа гӀийбатан аьнна дола дош: «لو مزجت بماء البحر», фордах, беррига фордах из дош, из цхьа дош дӀаийдача, «لمزجته», из беррига форд толхабе ма бар цо, из беррига форд, из цхьа дош цу беррига фордал кортадаьнна, из беррига форд толхабе ма бар цо, аьнна, иштта аьлар. Иззал кхераме да гӀийбатан оалаш дола дош. Бусалба саг чӀоагӀа лоравала веза цунах. АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу, أستعيذ بالله: «وتعاونوا على البر والتقوى». Оаш гӀо де Даьлах кхераргахьеи дика хӀама хьадаргахьеи вӀаший гӀо де, йоах Дала. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Къа даргахьеи доазонашта тӀехьадовларгахьеи вӀаший гӀо ма де, йоах Дала. Тахан уж группаш хьаеш, тахан цу интернета чу из во хӀама доаржадеш бола нах, из во хӀама дӀа-хьа тувсаш бола нах, наьха сий доадеш, наха гӀийбат деш, из болх лелабеш бола нах, укх аята юкъе чубоагӀаш ба, къа даргахьа а, зулам даргахьа а вӀаший гӀо деш ба, из бахьан долаш цу хӀамах чӀоагӀа лорадала деза вай. Къахетаме волча АллахӀа наьха сий доадарах а, наха гӀийбат дарах а, наха доацар тӀакхолларах а Дала лорадолда вай, Дала из хӀама вайна юкъера дӀа а доаккхалда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. цӀи хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур халур Даьла хоза вир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад.